Netta-yaki, nemfaraq am ibawen ɣef lluḥ, nemfaraq kul yiwen yuɣ amkan-is, kul yiwen iḥuza amkan-is yeǧǧaha deg durar, deg temdinin, di berra Lezzayer, ḥatta di ssujun, Iǧazayriyen uddan lwajeb-nsen, bedden s lḥerma, bedden s zzɛama-nsen. Ay atmaten tiyessetmatin, umbeɛd 7 snin d nnefs, aql-aɣ nennejmaɛ-d. Wid illan i berra ata usan-d, wid illan i ssujun usan-d, baba-s iferqen d mmi-s mlilen, yemma-s iferqen d mmi-s mlilen, aytmaten mlilen. Lḥemdulillah, d waki d nneṣr ameqqran. Ayɣer tebda ssura n 1954? Yella ccɛeb-nneɣ iɛac, iɛac di ddel, meḥqur. Yella ccɛeb-nneɣ yella fell-as lbaṭel. Yella ccɛeb-nneɣ di lǧehl. Yella ccɛeb-nneɣ yelluẓ. Yella ccɛeb-nneɣ ixuṣṣ-it ccerf, ixuṣṣ-it nnif i s-d-ǧǧan lejdud. Tamurt-nneɣ d tamurt ay d-ǧǧan lejdud, d tamurt yesɛan ttarix. D ayaki ay kkren lemjuhad imezwura, fkan idammen-nsen, u fkan lmital, walḥemdulillah, tebda-d ssura deg idurar. Awal novembre. Awal novembre 1954, tebda ssura seg idurar, tṣubb ɣer temdinin, umbeɛd si lɣerb arma d ccerq, si lebḥer armi d ṣṣeḥra, arraw n Lezzayer iḥerriyen kkren afus deg ufus, qublen aɛdaw, armi d asmi i yewweḍ lweqt deg aɛdaw yeɛtaref, yeɛtaref belli ccɛeb lǧazayri yestahel ad yili lḥurriya u listiqlal. Tiyessetmatin, aytmaten, nruḥ nqubel lḥukuma n Fransa, ur nruḥ ara ad neḍleb kra, nruḥ ad nemsefham, axaṭer tewweḍ lḥala ar yiwet n ddaraǧa. Iṛumyen ur zmiren ara ad ɣ-ɣelben s lqewwa lmuselleḥa, d lqewwa n leslaḥ, nekni kadalik ur nezmir ara belli ad nentaṣer fell-asen s lqewwa n leslaḥ. Ur nettuɣleb ara i sin, ur nettuɣleb ara di lmidan lɛeskari. Lakin lḥeqq-nneɣ, lintiṣar-nneɣ, axaṭer yettusemma nekni nekkat ɣef lḥeqq n tmurt-nneɣ, ihi asmi yeẓra belli ur s-yezmir ara i ccɛeb akka ad intaṣer fell-as, ay d-yusa ad yemmeslay. Nruḥ nqubel-iten, nemmeslay yid-sen, nemmeslay yid-sen annect-nsen, annect-nneɣ. Nenna-yasen belli tamurt-agi n Lezzayer, teẓram, nemsawam i tazwara, qqaren tamurt-agi, tamurt-agi ilaq ad tebḍu. Yeɛni bdan ad nessawamen ɣef tis xemsa, bac ad nesɛu ddewla kan deg tis xemsa n tmurt. Yeɛni ayen yellan di ṣṣeḥra ur yeddukul ara ar lbaqi di Lezzayer. Lakin ur neqbil ara s yisem n ccɛeb, s yisem n lmujahidin ur neqbil ara. Nenna-yas tamurt n Lezzayer, akken ma tella, walu tardast n wakal ur nettsamaḥ ara, d akal i d-ǧǧan lejdud, d akal uɣef uzzlen idammen, ilaq akal-agi ad yeddukkel, kadalik ssiyada, ssiyada bac sselṭna ara yilin di tmurt-agi ad tili deg ufus n ccɛeb n Lezzayer, wa kadalik tis tlata, yellan d lmebda, lweḥda n ccɛeb n Lezzayer, yeɛni ccɛeb n Lezzayer ad yili yiwen, ur yezmir ara ad yefreq.